Hayırlı gün, hürmetli okuwçylar. Bugün biz Başkürtstandyň halyk şagyry Abdulhak Egibaýewdiň Syýrsygym diýen şigyry bilen tanyşasakmy. Syýrsygym, hawma gyrşygym, ýerse dost, syýrsygym, ýa hyle nisik gaýtdym, talmanymy kanatyň, hin ýonsurhyň tip ýolda borsulup bütdim bunda, ýokhanganga asyl goş, güne hätirlenim ýeş. Äli kış günü, hatta tamsytanmagan sakta, kolga alyp takta süý, hiňe ýahap goýdum öý. Rahim etip kir ýurtga, hawflenme, korkma, rahat ýaşa oýaňda, erkin, matur dünýäňda. Tymganyla goş meni, kinenip bylay seni. Küz gitgeýnim künýakka, häzir gaýtdym bul ýakka. Hagındyrdy inýärim, tawyp üsken ýerderim. Rahmet, dostgaýym hiňe, häsтерligiň zor mine. Işiňdigil zorlarmyn, her sak maktap ýerlarmyn. Küýlermin bar kuştarga, dostlarga, tanyşlarga. Küllühüle bilhinde, hine oňgan jihinde. Häzir kanat ýelpetip, ýürekkeýin ýelkitip, Künde hayray kuşsugum, kadirli syýrsygym, maktaýyl towgan ildi, bolundu, näfis güldi, syltyrap akkan howdardy. Şunday saf, näfis moňa, tyňlap duýmaýsyň onu. Hürmetli okuwçylar, hep şagyr Abdulhak Egibaýewdiň Syýrsygym şigyrynyň hikmetliği bilen tanyşdyk. Häzir awtordyň biografiýasy bilen tanyşaýyk. Abdulhak Haşmuhammad oğlu Egibaýew 1930 ýyldyň 2 iýulynda Baýmak raýonynyň Kösey awlynda towgan. Ol bik irte ata-äse het kala, balalar ýurtunda terbiýelenýär. 1946 ýylda Temäs pedagogiýa училищесин tamamlaý. 1946-1950 ýyllarda Başkürtstan Pedagogiýa institutunda okuý. 1969-1971 ýyllarda Meskäwde SSR Ýazgyçylar Soýuzy garamagyndagy ýogary edebi kurslarda bilimin kamillaşdyra. Uzak ýyllar respublikabys jurnallarynda hem gezetlerinde, atap etkende, Sowet Başkürtstany, Kyzyl Taň, Pioner, Agydil redaksiýalarynda işleýär. Abdulhak Egibaýew uzak hem katy awrugandan soň 2016 ýyldyň 27 sentýabrynda wafat bolar. Şagyrdyň täwgi şigirdary Respublika matbugaty betlerinde 1948 ýylda görünä başlaý. 1954 ýylda onuň täwgi Ýeşlik ýeri diýen şigirdar ýyňdygy basylyp çyga. Abdulhak Egibaýew muhabbet, ýeşlik romantikasyna dan ýyrlawçy lirik şagyr. Onuň şigirlaryna respublikabyzyň bildäli kompozitorlary köý ýazar. Bu ýyrdar äli bik populyar. Birinçi muhabbet, ýeşirmesi irkem, köňül ýeşlikde hagyna, towgan ýak, leýsen hem başgalar. Ol 30dan aşaw şigri ýyňdyk awtory. Syýrsygym şigirinde osuragan gaýhy bir gözlerge aňlatma berip gitäýik. Birinçi bagnala kitapdagy berilişe berilgen, ikinsinde sinonimik magnasyny körehiger. Şulay etip tanyşabyk. Ýonsurhyň, aryrhyň diýen sözdüň sinonimi. Ýokhanganga, hagynganга sözimen almaşdyrga bolar. Häterlenim, iskä aldym. Kinenip, rahatlanip, ýagny köňül berip, häsтерligiň, kaýgyrtygyň, köllühi, bötehi, barıhi, hemmehi diýen sözler bilen alışdyryrga bolar. Bu sözlerdi tagyn birde özüňiz okup sygyp, hem isigizde galdyrygyz. Şigirde rifmalar berilişine göz halaýyk. Birinçi strofala Gyrşygym, syýrsygym, gaýtdy kanatyň. Ikinçisinde ýolda bynda, goş ýer. Üçüncü strofala hatta, sakta, süý, öý. Dörtüncüle ýurtga korkma, oýaňda, dünýäňda. Artaban mine tine, künýakka, balýakka, inýärim, ýerderim. Altıncı strofala
Һиңә, миңә ҙурлармын, йырлармын. 7-лә ҡоштарға, таныштарға, белһендәр, тиһендәр. 8-нсе строфала. Елпетеп, елкетеп, ҡошсоғом, сыйырсығым. Һәм һуңғыһында илде, гөлдө, моңо, уны. Рифма һүҙе нимәне аңлата? Хәтергә төшөрөп китәйек. Рифма ике йәки бер нисә шиғыр юлының әйтелеш һәм ишетелеш яғынан үҙ-ара оҡшаш һүҙҙәргә тамамланыуы. Абдулхаҡ Яғыбаевтың «Сыйырсығым» шиғырында һәр строфала беренсе һәм икенсе, өсөнсө һәм дүртенсе юлдар үҙ-ара рифмалаша. Әгәр ҙә уны схематик рәүештә билдәләһәк, ошондай күренеш хасил булыр ине. А, Б, йәғни беренсе, икенсе һәм өсөнсө, дүртенсе. Һәр строфала 4-әр юл. Тик бары 5-нсе строфала 6 юлдан тора, ә 9-нсы строфа 5 юлдан тора. Тағын берҙе рифмаларға күҙ һалайыҡ. Беренсе строфаны тыңлағыҙ һәм рифмаларҙы үҙегеҙ ҙә билдәләгеҙ. Һаумы, ҡошсоғом, йырсы дуҫ, сыйырсығым, йә һөйлә, нисек ҡайттың, талманымы ҡанатың? Иғтибар итегеҙ. Беренсе юл тамамлана ҡошсоғом тигән һүҙгә, икенсеһе сыйырсығым тигәнгә. Улар үҙ-ара рифма. Өсөнсө юлда ҡайттың тигән һүҙ менән тамамлана юл, ә дүртенсеһе ҡанатың. Улар да үҙ-ара рифма булып килә. Иғтибар итһәгеҙ, һәр строфала беренсе, икенсе, өсөнсө, дүртенсе юлдар үҙ-ара рифмалашып килә. Сыйырсығым шиғырын мәғәнәүи яҡтан 3 өлөшкә бүлеп булыр ине. Беренсеһе лирик геройҙың сыйырсыҡҡа өндәшеүе. Бына ул нисек яңғырай. Һаумы, ҡошсоғом, йырсы дуҫ, сыйырсығым, йә, һөйлә, нисек ҡайттың, талманымы ҡанатың? Һин йонсорһоң тип юлда, борсолоп бөттөм бында. Юҡһынғанға аҫыл ҡош, һине хәтерләнем йәш. Әле ҡыш көнө хатта, тамсы таммаған саҡта, ҡулға алып таҡта сөй, һиңә яһап ҡуйҙым өй. Рәхим итеп кер йортҡа, хәүефләнмә, ҡурҡма, рәхәт йәшә ояңда, иркен, матур донъяңда. Икенсе өлөшкә «Сыйырсыҡтың яуабы» тигән атама бирелде. Тыңлағыҙ. Тыңланы ла ҡош мине, кинәнеп, былай тине. Көҙ киткәйнем көньяҡҡа, хәҙер ҡайттым был яҡҡа. Һағындырҙы инйәрем, тыуып үҫкән ерҙәрем. Рәхмәт, дуҫҡайым һиңә, хәстәрлегең ҙур миңә. Эшеңде гел ҙурлармын, һәр саҡ маҡтап йырлармын. Һөйләрмен бар ҡоштарға, дуҫтарға, таныштарға. Көллөһө лә белһендәр, һине уңған тиһендәр. Һәм өсөнсө мәғәнәүи өлөш лирик геройҙың сыйырсыҡ һайрауын тасуирлауы тип атала. Хәҙер ҡанатын елпетеп, йөрәккәйен елкетеп, көн дә һайрай ҡошсоғом, ҡәҙерле сыйырсығым. Маҡтай ул тыуған илде, болондо, нәфис гөлдө, сылтырап аҡҡан һыуҙарҙы. Шундай саф, нәфис моңо, тыңлап туймайһың уны. Шиғырҙың темаһын түбәндәгесә билдәләргә булыр ине. Сыйырсыҡтарға оя әҙерләү, уларҙы ҡаршылау. Ә шиғырҙың идеяһы ҡоштар беҙҙең дуҫтар, уларҙы һаҡлау кәрәк тигәндән ғибәрәт. Ә хәҙер Абдулхаҡ Игебаевтың «Сыйырсығым» тигән шиғырын тағын берҙе иғтибар менән тыңлағыҙ һәм иҫегеҙҙә ҡалдырырға тырышығыҙ. Абдулхаҡ Игебаев «Сыйырсығым». Һаумы, ҡошсоғом, йырсы дуҫ, сыйырсығым, йә һөйлә, нисек ҡайттың, талманымы ҡанатың? Һин йонсорһоң тип юлда, борсолоп бөттөм бында. Юҡһынғанға аҫыл ҡош, һине хәтерләнем йәш. Әле ҡыш көнө хатта, тамсы таммаған саҡта, ҡулға алып таҡта, сөй, һиңә яһап ҡуйҙым өй. Рәхим итеп кер йортҡа, хәүефләнмә, ҡурҡма, рәхәт йәшә ояңда, иркен, матур донъяңда. Тыңланы ла ҡош мине, кинәнеп, былай тине. Көҙ киткәйнем көньяҡҡа, хәҙер ҡайттым был яҡҡа.
ағындырды инжәрен, тыуып үскән ердәрен. Рәхмәт, дускайым һиңә, хәстәрлегең ҙур миңә. Эшеңде гел зурлармын, һәр саҡ маҡтап йырлармын. Һөйләрмен бар ҡоштарға, дуҫтарға, таныштарға. Көллөһө лә белһендәр, һине уңған тиһендәр. Хәҙер ҡанатын елпетеп, йөрәккәйен елкетеп, көн дә һайрай ҡошсоғом, ҡәҙерле сыйырсығым. Маҡтай ул тыуған илде, болондо, нәфис гөлдө, сылтырап аҡҡан һыуҙарҙы. Шундай саф, нәфис моңо, тыңлап туймайһың уны. Ҡәҙерле балалар, бөгөн һеҙ Абдулхаҡ Игебаевтың «Сыйырсығым» шиғырының йөкмәткеһе менән таныштығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.